Hoy Luzbel en silencio. Oh,
gran saludo desde aquí, desde New Jersey. La banda de San Buenaventura Nantica. La bellísima banda de San Buenaventura Nantica. Estamos aquí en San Buenaventura. Un gran saludo a San Buenaventura, Puebla, Neandertitlán. Barrio Alto. Somos de un pueblo donde hay odio desde generación tras generación, los de abajo, los de arriba. Los de abajo, arriba, en medio. Chingada madre, yo la porque... También tú sabes lo que te estamos hablando. Pero aquí se junta Barrio Alto y Barrio Bajo, ¿no? Aquí la banda es la banda. Para los que comprenden, sí, güey. Pero ves, hay culeros que... Madera, güey. Tú sabes, no falta cualquier pinche culerito que dice. Pero hay que agandallarlo a este pinche maricón. Siempre, no falta aquel... Está cabrón. Pero... Thank you.
y por eso muestro las insignias de nuestra gran Anáhuac. Nosotros venimos de esa región, que fue construido por un punto específico, por el cual debía estar localizada en la zona geográfica. Gracias por todo, gracias por estar aquí, gente, que se aferra a esa raíz. Por un lado, bueno. Por un árbol que no tiene raíces, si el viento llega, lo puede sacudir, lo puede derrumbar. Pero un árbol con raíces, no le importa la lluvia, el viento, no le importa nada. No le importa nada. La raíz te ata a tu tierra. Entonces, sigues vivo pensando en tu tierra. Y gracias por pensar que somos mexicanos todavía. Hay mucha gente que se siente en la impotencia, tomando nuevas tendencias, tomando una forma de vida diferente, imitando a la gente que está aquí. Pero nosotros seguimos aferrados a lo nuestro, que es lo que tiene la cultura de nuestra gran México Tenochtitlán, Anáhuac. De que esta voz, esta danza se llama fuego, y nos habla acerca de ese elemento tan natural, pero tan devastador. El fuego es benéfico, pero también el exceso es destructivo, y así somos nosotros. Pues somos buenos, muy malos, depende del punto de vista y las circunstancias. Estamos igual, somos como el fuego, el agua, el aire, la tierra. Son nuestros hermanos elementos, de esos estamos formados. Esta danza se llama fuego.